Deux figures du Christ, le berger et la vigne, nous sont proposées. Ces deux représentations si fréquentes dans la culture antique et méditerranéenne dans laquelle baigne la Bible nous parlent encore aujourd'hui. Il suffit de voir un troupeau traverser une route ou d'admirer les belles vignes de nos terroirs pour entrer de plein pied dans ces comparaisons évangéliques. Le Christ se présente à nous comme un berger digne de ce nom, car il est prêt à tout pour sauver ses bêtes. Il ne peut être confondu avec les mauvais bergers qui abandonnent leurs troupeaux devant le danger. Jésus a donné sa vie pour nous. Il s'agit d'un don véritable, un don de soi total et sans retour. Mais si la figure du berger peut nous être sympathique, c'est sans doute moins vrai de la comparaison avec le troupeau. Nous ne souhaitons pas être comme des moutons qui suivent sans discernement, alors que retenir de la comparaison avec les brebis de l'Évangile. La caractéristique des brebis est d'écouter la voix. La brebis, c'est quelqu'un qui écoute la parole, lui fait confiance suffisamment pour croire que sa vie ne sera pas mise en péril, qu'elle sera sauvée du danger. Cette confiance n'est pas aveugle, mais fondée par le témoignage de ce berger. Il ne les abandonne pas. Il reste solidaire de son troupeau. Humanité, et le conduit par-delà les ravins de la mort. Psaume 22. Certes, Jésus s'adresse en premier lieu aux Juifs pharisiens, se présentant en filigrane comme l'unique berger d'Israël, sauveur et Messie. Or, cette affirmation ne peut que remettre en question le pouvoir religieux de l'époque devant le choix que Jésus lui impose. Ou bien reconnaître en lui le Messie d'Israël et avec lui laisser les brebis étrangères entrer dans l'enclos de l'alliance avec Dieu, jusqu'ici réservé au peuple élu ou bien rejeté, la pierre d'angle. Toute proportion gardée, cette question peut être transposée et interroger notre souci d'aller chercher bien au-delà des murs de nos communautés chrétiennes tous les enfants de Dieu dispersés. Dieu éternel et tout-puissant, guide-nous jusqu'au bonheur du ciel. Que le troupeau parvienne malgré sa faiblesse là où son pasteur est entré victorieux. Toi, Seigneur, qui règnes pour les siècles des siècles. En nul autre que toi, il n'y a de salut.